Мамэ, сэ мы унагъуэм, мы лъапсэм сыдэсу а хъыджэбз цӏыкӏум и лъакъуэр къыдезгъэшиенукъым. Псоми дощӏэ дэ абы хужаӏар икӏи зыхэтхар. Мы зы закъуэра зыри къызыгурымыӏуэр. А напэншэжьыр къигъэделэну и гур илъхьауэ зыхуей дыдэр ирегъащӏэ. Пэжкъэ-тӏэ? Мыбы зыри къыгурыӏуэжкъым, жытӏи тщӏэи зыри зыхихкъым. Дэгуи нэфи хъуащ мы щӏалэр. Даринэ, Даринэ. Апхуэдэу цӏыхум хужыпӏэныр гуэныхьщ, тӏасэ. Дамир ар къимыцӏыхуауэ, и дзыхь иригъэзауэ къыщӏэкӏынкъым. Мамэ, мы зэрыщӏалэфӏыр, зэрыщӏалэ щэхур, зэрыщӏалэ зытетыр ищӏэти, ар къигъэсэбэпауэ, мыбы къыдэкӏуэу зигъэкъэбзэжыну хуейуэращ абы. Унагъуэ сихьащ, жиӏэу. Дэ зезыр дощӏэ ар. Къекӏухь абы, мамэ! Даринэ, Даринэ, си пхъу цӏыкӏу, кхъа, Алыхьым щхьа уахэмыӏэбэхьи. Дамир щӏалэ губзыгъэщ. Абы апхуэдэ дэ ди лъапсэ къришэнкӏэ, сэ сыхуэшынэкъым. Кхъа, мамэ, уэ абы зыри хэпщӏыкӏкъым, зыри хэпщӏыкӏым мы ӏуэхум. Сэ жысӏэр сощӏэж. Мыр къигъэделэну хуейуэра, сэ абы уэ уи гъащӏэ сэ езгъэщӏэнукъым. Дамир, бжызоӏэ тэмэму. Уи нитӏым сыщӏэплъу, а хъыджэбзыжь цӏыкӏур мыбы къыдэпшу щытмэ, сэ уэ афӏэкӏа узидэлъхукъым. Зэгъащӏэ ар. Уэ шыпхъу уиӏэнукъым итӏанэ. Иӏэ псынщӏэу, урокым дывгъакӏуэ, зыми дыкъимылъагъу щӏыкӏэ. Пэжщ, иджыри зы урокым дымыкӏуэмэ, ди дейхэм деж псэлъэнущ. Хьэуэ, сэ зы щӏыпӏи сыкӏуэнукъым. Хэт и урок мыгъуэ? Фынакӏуэ ди деж. Мамэ фӏэкӏ зыри щӏэскъым унэм. Нобэ нэхъ жьыуэ дыкъаутӏыпщыжащ жытӏэнщи аращ. Пабг дыуэнщ ау. Уей фэ сымыщӏэ, ауэ сэ мы жьэдэздзам иужь Фатимэ Хасановнэ жиӏэм сыхьэт ныкъуэкӏэ седаӏуэу сыщӏэмысыфыну. Пэжщ. Уей сэри сыщӏэмысыфыну мы урокым жысӏа щхьэ. Фынакӏуэ, дывгъауэ пабг. Хъунщ, фынакӏуэ. Уей сэ скелет жиӏэм иджыи схудэмышыну, иджыи семыдэӏуэфыну. Фынакӏуэ. Сыт цӏыхухэм уэ щхьа ягъэхъыбарыр? Сымыщӏэ гуэр хэлъ мы ӏуэхум? Къызгурыӏуакъым. Сыт абыкӏэ жыпӏэну узыхуейр? Сынолъэӏу сыкъыумыгъэпцӏэну. Сэ зыри нэгъуэщӏ сыхуейкъым. Дамир, сыт мы жыпӏэхэр зиӏысыр? Дызэрызэхуэзэрэ зэ нэхъ мыхъуми укъэзгъэпцӏа? Пэжыр бжесӏэнщи, иджыпсту си жагъуэ бощӏ. Зомыгъэгусэ, сэ сэ цӏыхухэм жаӏэр си фӏэщ сщӏыну сыхуейкъым. Уэ абыхэм жаӏэр уи фӏэщ пщӏакӏэщ. Сыт къэхъуар? Иджыпсту пцӏэ фызэбгрыкӏи щхьэж унэ фыкӏуэжу. Дэ лэжьапӏэ нэужьым дыкъэкӏуэжа, моуэ тӏэкӏу зыдгъэпсэхуну дыхуей. Фи зэрыгъэкӏий макъым дедэӏуэну тфӏэщӏэщыгъуэ фи гугъэ. Уэри тӏыси унэ лэжьыгъэ щӏыж. Иӏэ, сынывожьэ. Мыр уэ уи пэшкъым, пэжӏэ? Укъыщӏыхьауэ си ныбжьэгъухэм деж си напэр щӏытепхыр сыт? Сыт? Уэ уи пэшым сынакӏуэу зыгуэр бжесӏа? Мыбы уигу къихьэхукӏэ укъыщӏэмылъадэ. Сэ балигъ сыхъуащ, сщӏэнури сэ езым сощӏэж. Щӏэкӏ мыбы зызомыгъэлъагъуу. Моуэ зэ Дамир къэгъэкӏуэж, сэ уэ псалъитӏ зэрыжраӏэр зэхозгъэхынщ, тхьэ щӏалэ цӏыкӏу, Алыхьым жиӏэ. Щӏэкӏ мыбы! Мыр сыт мыр нэхъыжьи нэхъыщӏи умыщӏэж, напэншэ! Сэ сыгубзыгъэу щытамэ, уэ жыпӏар сэ си фӏэщ сщӏынтэкъым. Мелуан ныкъуэ къэзбгъащтэри, зыбгъэкӏуэдыжащ. Лӏыгъэ-тӏэ ар. Дауэ сэ ар зэрыспшыныжынур? Дауэ? Сом мин пщыкӏутху фӏэкӏ симыулахуэу дэнэ къисхыну? Сэ сщӏокӏ. Гъуэгу махуэ, си къуэ. Фи пщэдджыжь фӏыуэ. Сопӏащӏэ сэ нобэ. Операцищ сиӏэ, махуэр гугъущ, сокӏуэ сэ, фӏыкӏэ. Ӏэдэм егъэджакӏуэр къэпсэлъащ. Урокхэм щӏыхьэркъым, жи. Мэзэранри уэрамыжьым дэтщ. Уэ епсалъэ абы. Дэ жытӏэр зыри зэхихкъым. Папэ тхьэмыщкӏэр дунейм зэрехыжрэ мамэрэ сэрэ зыми дригъувэркъым. Хъунщ, сепсэлъэнщ, ауэ иджыстукъым сопӏащӏэ, фӏыкӏэ. Сщӏэкъым щӏалэ цӏыкӏум етщӏэнур сыту щытми. Сэ си Аслъэныжь мыгъуэ. Уэ удиӏэжам. Иужьрейуэ дызыхэт псалъэмакъ къомым дыхэтынутэкъым. Сыту мыгъуэ щӏэх ӏейуэ утӏэщӏэкӏа? Мамэ, мамэ, кхъа умыгъей. Псори тэмэм хъужынущ. Умыгъ. Ар щӏалэщ, зыри къыгурымыӏуэу, моуэ тӏэкӏу и ныбжьыр къыдэкӏуэтейм, къыгурыӏуэжынущ абы псори. Уэ зыхуэсакъ, мамэ. Иужьрейхэм си гур къыхэузыкӏ жыпӏэу зыхызох. Псори дыбогъэгузавэ. Мо Дамир къыпхуихьа хущхъуэхэм уефэрэ домыгъэхуу? Уи щхьэ нэхъапэ зыри щыӏэкъым. Зыхуэсакъ. Тхьэм куэдрэ утхуигъэузыншэ, мамэ. Кӏуцэ. Псори тэмэм хъунущ, мамэ. Умыгузавэ, зы щхьэкӏи умыгузавэ. Кӏуцэ, зымахуэ Дамир ӏейуэ жагъуэ пщӏащ. Абы иужькӏэ фызэпсэлъэжа? Мамэ, Дамирэ сэрэ дызэфӏэнаӏым. Сэ абы ифӏ зесхуэу аращ. Ар сэ си дэлъхущ, мамэ. Иджыри къэс абы къимышу щӏыдэсар мора? Хьэуэ, абы нэгъуэщӏ хъыджэбзщ, нэхъыфӏщ хуэфащэр. Кӏуцэ, езы цӏыкӏуитӏыр фӏыуэ зэролъагъу. Итӏанэ а уэ жыхуэпӏэ телъыджэлажьэм хуэдэ, а хъыджэбз цӏыкӏум хужаӏэу сэ зэи зэхэсхаӏым. Мамэ, мамэ, дэнэ щызэхэпхыныр? Уэ папэ дунейм зэрехыжрэ зы щӏыпӏи укӏуэкъым, цӏыху уахыхьэркъым, хэт къыбжезыӏэныр? Итӏанэ, мис а фӏыуэ зэролъагъу, фӏыуэ зыри зэрылъагъукъым, лъагъуныгъэ щыӏэкъым, сэри си гугъат, си гугъат. Сыкъыкӏэроху. Сыпсалъэмэ зызгъэгува, мамэ. Сыщӏэмыкӏыу хъунукъым. Фӏыкӏэ. Сэ къыпхуэсщӏынщ. Телефоныр ӏыгъ. Дыдыд ӏей мыгъуэ. Ей, нобэ уэ пщӏы модэ къызэрытщэхунур къэсщӏа? Сыт зи гугъу пщӏыр? Къызгурыӏуакъым. Уей, сэ къызгурыӏуам си гугъэм абы зи гугъу ищӏыр. Мо кърикӏуэ плъагъурэ? Абы иӏыгъ телефоным къытхущӏэкӏынущ дэ дызыхуейр. Къытхудэхуэжу. Абыхэм дыхэмытмэ нэхъыфӏу къысщохъу. Сыт ей? Ушынауэ ара? Фӏыуэ дгъэшынэмэ, зыри жиӏэжыфынукъым абы. Фынакӏуэ къитыдвгъэх. Зыми дыкъамылъагъу щӏыкӏэ. Фынакӏуэ псынщӏэу. Уей, фӏыуэ фожэм. Иӏэ, дыгъэплъыт телефоным. Мыпхуэдизу гугъу дыщӏехьар фонарикми тщӏэркъым. Сэри аракъэ жысӏэр. Иӏэт псынщӏэу дегъэплъыт, Мурэт. Уей, фонарик сщӏэркъыми, айфоным дыкъикӏащ. Уэлэхьи, сэ нэхъ мыхьэнэншэу си гугъат а фейцей цӏыкӏум иӏыгъыр. Сим-картэр къифхащ, пэжкъэ? Нтӏэ, ӏэу, сэ си делэ угугъэу ара? Ей, иӏэ псынщӏэу, дыпсы фынакӏуи дывгъащэ, полицэм дыкъимыгъуэт щӏыкӏэ. Иджы сим-картэ имылъми, телефоным и номеркӏэ дгъэгъуэтыфыну. Еуэ, псынщӏэу, псынщӏэу. Ануаровнэ, укъысхуэмеймэ, сокӏуэж. Отчет жыхуэпӏар езгъэхьащ. Узыншэу. Сыт къэхъуа, Даринэ? Зыри къэхъуакъым, Дамир. Дауэ зэрымыхъуа? Зыгуэр щхьэ узэрыгузавэр солъагъу, къызжеӏэ зо къэхъуар. Куцэ кхъа, думыгъэгузавэу жыӏэ, зыгуэрым уи жагъуэ ищӏа? Зыми къищӏакъым си жагъуэ, къыфщыщӏар сыт ӏей? Лэжьыгъэшхуэ нобэ сиӏащ, тӏэкӏу сешауэра фымыгузавэ. Сыт уэ уи егъэджакӏуэ щӏэбгъэшхыдэр? Урокхэм умыкӏуэу хьэулей удэту жиӏащ. Адэм, къэгъанэ мы уи дуней тетыкӏэр. Уэ балигъ ухъуащ, уи ужь дищӏауэ дыдэт хъунукъым. Ди напэр тепх хъунукъым. Хьэ фыкъысщыхьа псори? Уэ псоми жаӏэр уи фӏэщ пщӏыуэ щхьэ удэт? Скелет жиӏэхэр зыми щыщкъым, езым и гъащӏэ хузэгъэзахуэкъыми, псоми тешхыхьу мэпсэу. Итӏанэ, уэ узикъуэш нэхъыжьмэ узиадэкъым, сыбгъэсэну яужь уимыхьэ, къыбгурыӏуа? Пэжщ Даринэ жиӏэр, а къеплъэфэкӏ хъыджэбзыжьым фӏэкӏ бгъуэткъэ. Си пӏэм сыкъыумыш, щӏалэ цӏыкӏу. Зэхэпха бжесӏар? Уэлэхьи пхуэзмыгъэгъуну! Зэхэпха? Сэ уи деж сынакӏуэу арат. Телефон хьэ къытомыхрэ? Си смс-хэми жэуап къептыжкъым. Узэреджа солъагъу, ауэ зыри къэптхыжкъым. Ди иужьрей псалъэмакърам зыщӏэбгъэгусар къысхуэгъэгъу. Сэ уи жагъуэ сщӏыну сыхуеякъым. Дамир, сыт сэ жысӏэну сыхуейр? Цӏыхухэм уэр щхьэкӏэ зыгуэрхэр жаӏэ жыпӏэри къызжепӏащ. Абыхэм жаӏэр уи фӏэщ щыхъукӏэ едаӏуэ абыхэм. Дауикӏ, фыдейхэм ахэр зэхаха иужькӏэ сэ зыкӏи къысхуэмей. Сыпхуагъэфэщэнукъым. Марьянэ, Даринэ сщӏэкъым ахэр щызэхихар, ауэ ар сэ си фӏэщ хъукъым. Сэ уэр нэмыщӏ зыми сыхуейкъым, къыбгурыӏуэрэ? Иужь дыдэу дыщызэпсэлъами а упщӏэр щӏостар зыри къызгурыӏуэтэкъыми ара. Уэ дыдэми арат пщӏэнур. Си пӏэм зигъувэ. Сэ уэ си щхьэгъусэ ухъуну сыхуейщ. Уэ ар бощӏэ фӏы дыдэу. Уэ ухуейми фыдейхэр хуейкъым. Узэрыхъыджэбзыфӏыр къащӏэмэ хуеинущ. Умыгузавэ, дахэ. Уэрэ сэрэ зы дыхъумэ, псори и пӏэ иувэжынущ. Дамир, сэ мамэ къызожьэ. Дызэпсэлъэнщ иужькӏэ. Щӏакхъуэхьэ сыкъыщӏэкӏауэ аращ. Уэри лэжьапӏэмкӏэ бгъэзэжын хуейщ. Фӏыкӏэ. Ух, сыту къыхэуэ мыгъуэрэ. Ой. Си псы мыгъуэр здэзгъа. Ой. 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 Ух. Ух, телефоныр дэнэ здэзгъа? Даринэ хуэсщӏын. Ой. Даринэ, алло. Дауэ щыт, сипхъу цӏыкӏу? Дауэрэ хъурэ лэжьапӏэмкӏэ? Хъунущ, мамэ. Уэ дауэ ущыт? Укъэтэджа? Уи хущхъуэхэм уефа? Умыгузавэ, тӏасэ. Хущхъуэми сефащ. А, ӏей, сыкъэвгъэушын хуеящ пщэдджыжьым псори фыщыщӏэкӏым. Фызыжь жейт иджы сымылъагъужар, Алыхь фӏы дыдэу сыжеям. Мамэ, апхуэдэу щхьэ жыпӏэрэ? Ущӏалэ дыдэщ икӏи удахэ дыдэщ. Хъун, тӏасэ, Хъунщ, хъун, мамэ, хъунщ. сэ куэдрэ Еуэ, сыпсалъэу фӏыкӏэ, ядэнукъым. узыншэу махуэфӏ Тхьэм къуит, си псэ. Фӏыкӏэ. Ах, ей. Динхэ я унагъуэмрэ? Нтӏэ. Дин Адэм урихэт? Сришыпхъущ. Фи щӏалэм и ныбжьэгъуитӏ и гъусэу зы щӏалэ цӏыкӏу яукӏри телефоныр къытрахащ. Иджы си гъусэу нэмыкӏуэу хъунукъым. Мамэ, убыд, убыд, убыд! Мамэ, псы, псы къэхь! Псы къэхь! Гъуэлъ, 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 мамэ. Хуэмыузэ, и лъакъуэр хущхъуэр дэнэ щыӏэ зыхэпщӏыхьар? Сыт зыхэпщӏыхьар? Мамэ, мамэ, мыубзэ, Бауэ, мамэ, бауэ. Сигъэусэ. Тэмэм, тэмэм, бауэ. Псори тэмэм хъуну, мамэ. Насып диӏэти, абы яукӏа щӏалэ цӏыкӏур сэ згъэхъужат, Бейхэ Дамир. И адэ-анэм сыкъацӏыхужри, заявление ятха зэӏатхъыжащ. Ар мыхъуамэ, мыбдеж щӏэс щхьэгъэузыр, абы и ныбжьэгъу напэтеххэр ирадзэнут илъэс зыбжанэкӏэ. Алыхьым ар жимыӏэкӏэ. Алыхьым дэ къытхуимыщӏа фӏыгъуэ щыӏэкъым. Сыту фӏыт, мами тӏэкӏу нэхъыфӏщ. Зэпыбгъэхуакъэ иджыри а хъыджэбзыжьыр? Дамир, сэ фӏэкӏа мы ӏуэхум хэмытамэ, Цӏыхухэм жаӏэр зэхэсхауэ сэ къозгъэшэнукъым ар. Уэракъым пхуэфащэр. Абы лажьэ иӏэкъым. Сэ ар къэзмыцӏыхуауэ зиӏысыр сымыщӏэу иужь сихьакъым. Уэ жыпӏа щхьэкӏи, нэгъуэщӏым жиӏа щхьэкӏи, сэ ар си щхьэгъусэ сщӏын къэзгъэнэнукъым. Зыгуэрым жиӏа къудей уи щхьэм ибубыдауэ ущысщ. Цӏыхум жаӏэ псор уи фӏэщ пщӏы хъунукъым. Дамир. Зэхэпха бжесӏар? Абы афӏэкӏ тумыгъэпсэлъыхь. Кӏуэ мамэ деплъэ. Сэ лэжьапӏэм згъэзэжын хуейщ. Зыри жомыӏэу нитӏысхьэт мыбы. Уэ ужыӏэдаӏуэ цӏыкӏу си гугъати, пцӏыуэ къыщӏэкӏащ. Мыдэ къэдаӏуэ, дахэ цӏыкӏу. Ахъшэр дауэ умыщӏми упшыныжынущ, къыбгурыӏуа? Хьэуэ жыпӏэрэ? Япэщӏыкӏэ уи анэм, итӏанэ уи дэлъху нэхъыщӏэм. Мис мы сэ дахэ цӏыкӏур ялъэӏэсынущ. А уи дохутыр цӏыкӏури абы кӏэлъыкӏуэнущ. Къыбгурыӏуа? Къыбгурыӏуами къыбгурымыӏуами аращ. Ахъшэр дауэ умыщӏми упшыныжынущ. Упшыныжым, нобэрей махуэр пщӏыхьэмпӏэм хуэдэу дэри тщыгъупщэжынущ. Иджы икӏ, уэ лэжьапӏэм укъыкӏэроху. Неуэ, Артур. Кхъыӏэ, къысхуэгъэгъу, къысхуэгъэгъу. Сыт дахэ къыпщыщӏар? Къэхъуаӏэ? Зыгуэркӏэ сызэпсэлъа? Хьэуэ, зыри къэхъуакъым. Зыри тэмэмщ псори. Икъукӏэ уи жагъуэ ящӏа си гугъэ унэм унэзгъэсыжыну пӏэрэ? Сэ унэм сыкӏуэжкъым, си лэжьапӏэм дей гъунэгъущ. Фи мамэ дауэ щыт? Нэхъыфӏ и ӏуэхухэр? Нэхъыфӏщ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Иужь дыдэу хуащӏа химиер нэхъ тыншу щӏэкӏащ. Ауэ жыхуэпӏа дохутырыр ауэ къызэрымыкӏуэу сэбэп хуэхъуащ. Фэ дауэ фыщыт? Адэм и ӏуэхухэр зэтеувэжа? Фи мамэ и гур нэхъыфӏ? Нтӏэ, нтӏэ, псори нэхъыфӏщ. Тхьэм узэрелъэӏунщ. Мами нэхъыфӏщ, адэм и ӏуэхухэри зэтеувэжащ. Щӏагъуэу дэпсалъэкъым жумыӏэмэ. Ауэ абы зыхищӏыхьам иужькӏэ дэра темыпсэлъэн хуейр. Моуэ мы ди ӏуэхухэр зэтеувэжатэм укъэсшэну сыхуейщ. Дызэгъусэмэ, нэхъ тынш хъунущ зым зы дищӏэгъэкъуэну. Мамэ щхьа си гур нэхъ мызэгъауэ абы иужь сихьэ хъунукъым, Дамир. Итӏанэ фэ фи дейхэр сэ зыкӏи къысхуейкъым. Зэхэпха бжесӏар? Къыпхуейщ. Даринэ ауэдурэ зыщӏищӏыр укъицӏыхукъыми аращ. Абыхэм уемыгупсыс, ахэр уи щхьэм йомыгъэжалӏэ. Уэ укъэзмышэмэ, нэгъуэщӏ къэсшэну. Ӏэу, сыт иджы къэхъуар? Къэвгупсысар сыт аргуэру? Зы махуи зыри къэмыхъуну жыфӏат, ауэ къэхъуащ. Уэху, хъунщ, сыныщӏокӏ. Зэ, зэ, сыныщӏэкӏмэ нэхъ тэмэму дызэпсэлъэнщ. Еуэ. Куцэ! Уэ улажьэӏэ нобэ, сыту зыбгъэгува? Солажьэ, мамэ, нобэ зы сыхьэткӏэ нэхъ гувауи сыкӏуэми хъунущ. Гурыӏуэгъуэщ. Упсэу, мамэ. Уи хьэлэлщ. Шейми сефа хъарзынэу. Дызэхуэзэмэ, си гуапэт. Уи гъащӏэм сэр папщӏэ зэман кӏэщӏ хэпхыфыну. Амир. Уэ езыр дауэ щыт, си къуэ? Лэжьапӏэмкӏэ дауэ хъурэ? ӏуэхухэр дауэ щыт? Хъунущ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, сымаджэхэр нэхъыбэ хъуащ. Алыхьрам, тӏэмыхъуэ. Алыхь, я шхынми куэд елъытам. Дэнкӏэ уплъэми, шхын мыхъумыщӏэщ ящэр. Мамэ, сэ Марьянэ щхьэгъусэ сщӏынущ. Фэ фыхуэмейми сэ сыхуейщ. Ар къэзмыгъашэмэ, зэи зыри нэгъуэщӏ къэсшэнукъым. Алыхь, сыхуейм, си къуэ, Алыхь, сыхуейм. Фэ цӏыкӏуитӏу фызэгурыӏуэм, сэ нэгъуэщӏ зыри сыхуейкъым мы дунейм. Даринэ зымахуэ зэрызищӏа плъэгъуа? Зыгуэрым жаӏащ жери ар и щхьэм ириубыдауэ щысщ. Зы лъэныкъуэкӏи къызгуроӏуэ абы жиӏэр. Ауэ Марьянэ зыри лажьэ иӏэкъым. Сэ ар къэзмыцӏыхуауэ иужь сихьакъым. Даринэ жиӏа щхьэ, сэ ар къэзмышэу къэзгъэнэнукъым. Псалъэмакъ сыхуэмейуэ аращ. Моуэ мы си ипотекэр зыхуэхъуар сэ абы и унафэ сщӏынт. Цӏыхум ӏэджэ жаӏэ, си къуэ. Абыхэм жаӏэм ущӏэдэӏу. Уэ езым уи гум жиӏэр пщӏэн хуейуэращ. Сэ сыткӏи сыпхуэарэзыщ. Сыткӏи сыпхуэарэзыщ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ, дахэ. Уи жэуапым сыпэмыплъэу сыкъэкӏуащ, схуэмышэчу. Дауэ ущыт? Хъунущ. Упсэу. Куэд щӏакъым Мэзкуу сызэрикӏыжрэ. Абы си адэ-анэр си гъусэу сыщопсэу. Уэ укъэсцӏыхун хуейуэ ара къыщӏэкӏынт сыкъыщӏэкӏуэжар. Зы махуэ дызэрызэхуэзэрэ Нэхъ гъунэгъуу зэзгъэцӏыхуну си гур мэпабгъэ. Аращ, тхьэ. Адыгэкӏэ зэджэр Москва зэрохь. Лэжьапӏэ зэрыщымыӏэра къыщӏэкӏынщ ар къызыхэкӏыр. Дэри унэлъащӏэ щащӏ фирмэ къызэӏутхауэ дылажьэу аращ. Хъунщ-тӏэ, сэ сыщӏэмыхьэжу хъунукъым. Си анэ къыспоплъэ. Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Жагъуэ умыщӏ. Даринэ, иджыри зэрылъагъун? Сэ абы ӏейуэ сыпэплъэнущ. Си къуэ цӏыкӏу, дауэ щыт? Уи еджапӏэхэр дауэрэ хъурэ? Хъунущ, мамэ, псори тэмэмщ, умыгузавэ. Иӏэ, кхъыӏэ, жыпӏэнур жыӏи, сызэрыджэгум сыхэбгъэнэнущ. Плъагъукъэ зэрысхущӏэмыхьэр. Сыдаӏуэт зэ. Астемыррэ Муратрэ уаримыгъусэм нэхъыфӏу къысщохъу. Абыхэм гъуэгу пэж утрагъэувэнукъым, си къуэ цӏыкӏу. Дамир мыхъужам дунэхъуж пэтащ. Мамэ, мы ӏуэхур иджы сыт щыгъуи къысхудэбгъэжеину ара? Цӏыху щымыуэ щыӏэкъым, ауэ дыщыуащ абы щыгъуэ. Афӏэкӏа апхуэдэ къэхъуну къытхуэбгъэгъунщ. Си дэлъху нэхъыжьыр дохутырщ. Нэхъыщӏэ цӏыкӏур школакӏуэщ. Си анэр пенсэ къихьу унэм щӏэсура. Ди адэ тхьэмыщкӏэр дунейм зэрехыжрэ ар апхуэдэу цӏыхухэм яхыхьэкъым. Пщӏэрэ, Амир? Дэ илъэс куэд щӏауэ дызэрыцӏыхуу къысфӏощӏ. Нтӏэ, ар фӏыкъэ? Дигухэр зэрощӏэри аращ. Япэу дыщыхуэзам щыгъуэ ущӏэнэщхъеяр къызжепӏакъым. Сыт къэхъуар? Хьэуэ, зырикӏщ. Ар лэжьапӏэ ӏуэхут, умыгузавэ. Сыт къэхъуар? Хэт апхуэдэ пхуэзытхар? Уи фэр пыкӏащ? Сэ сымыкӏуэжу хъунукъым. Къэхъуар, а псалъэхэр пхуэзытхар къызжумыӏауэ, зыщӏыпӏи узутӏыпщынукъым. Уэ абы зыкӏи ухуейкъым. Даринэ, узутӏыпщынукъым. псалъэу щыта апхуэдиз щӏыхуэ къыӏуозгъэхар? Абы иужь зэи къыуэтыжакъым ара? Иджы къызгурыӏуащ сэ кӏэщӏ-кӏэщӏурэ ущӏысхуэмызэфыр. А къыпщыщӏам иужь зыми уи дзыхь ебгъэзыжыфыркъыми аращ. Дауэ щыт, Дамир, пщыхьэщхьэфӏуэ? Дауэ фыщытхэ? Хъуну псори упсэу, къыщӏыхьэ кхъыӏэ. Хьэуэ, сыныщӏыхьэнуи тхьэ сыкъэмыкӏуа. Хьэӏишэт, дауэ щыт и узыншагъэр сыт хуэдэ? Псори хъуну, накӏуэ ныщӏыхьэ. Сопӏащӏэ, сопӏащӏэ, зы хъыбар гуэркӏэ сыкъэкӏуащи, Хьэӏишэт дызэхимыхмэ нэхъыфӏщ, Дамир. Хьэӏишэт, эй, Хьэӏишэт. Нурэ, къеблагъэ. Хьэӏишэт. Дауэ щыт сыт хуэдэ? Хъарзынэ фэ дауэ фыщыт, хьэ? Хъунущ, дэри Къакӏуэ, къакӏуэ. Щӏыхьэ тӏыс. Хьэ тӏысыпӏи щысыпӏи симыӏэ, Хьэӏишэт зэм. Ягъэ кӏынэм есщӏауэ къэмыкӏуарэ. Сэ фыкъэзгъэнэнщ. Дамир, зэ зыӏэжьэ кхъыӏэ. Сэ сыкъыщӏэкӏуа ӏуэхур Хьэӏишэт щысу жысӏэну сыхуеякъым, ауэ ахуэдэу щыхъуакӏэ жысӏэнщ. Ӏэдэм щӏэс? Щӏэсщ. Адэм! Адэм зо! Нэгъакӏуэ. Адэм си щхьэгъусэм и машинэм компьютер кърихащ. Нурэ! Хьэӏишэт дэри езым ди фӏэщ хъуакъым, ауэ си щхьэгъусэм ириубыдылӏэу щыжриӏэм щыгъуэ езым зыкъиумысыжащ. Телъыджэлажьэ жыпӏэ Хьэӏишэт полицэм зыри хъыбар едгъэщӏакъым. Дапхуэдэу щымытми дызэӏыхьлыщ, игъащӏэ лъандэрэ сытым дежи дызэрыӏыгъщ жытӏэри. Ауэ унэхъунущ жызмыӏэу хъуну. Дэ сыт иджы тщӏэжынур? Дэ сыт иджы тщӏэжынур? Сэ уэ уэзгъэлъагъун дапщэрэ бжесӏа? Уемыусэ, къомыӏэт, уемыусэ! Къеджэ, къеджэ! И гугъу умыщӏ! Сэ си ӏэкӏэ мамэ сукӏыж пэтащ. Мамэ, къысхуэгъэгъу къудей афӏэкӏа зэи уэ дыкъэхъунукъым. Мамэ, кхъыӏэ, къысхуэгъэгъу, мамэ! А! А! Мамэ! Сэращ зи лажьэр, мамэ, сэращ зи лажьэр! А! Мамэ! Мамэ, кхъыӏэ, къысхуэгъэгъу! Ди Тхьэ, сынолъэӏу, мамэ, къелыну, мамэ, къысхуэгъэгъу къудей! Махуэ фӏыуэ, Даринэ. Щхьэ укъэкӏуа мыбы? Занщӏэу бгъэзэж хъунущ. Узыншэу ущыт. Нэхъыфӏ, мамэ. Уэ абы уи ӏуэху хэлъкъым. Сэ укъызгуроӏуэ, Даринэ. Сэри арат жысӏэнур. Цӏыхур зыхуэпсалъэ хъыджэбзыр щхьэгъусэ пхуэхъуну жысӏэну си дэлъкъым. Ауэ сэракъым ахэр зыхуэпсалъэр. Иджыри цӏыхухэм псори къагупсысауэ жыӏэ уэ. Ауэ си анэращ ахэр зыхуэпсэлъар. Пэжым ухуеймэ, си адэр дунейм ехыжа нэужь, си анэр щӏалэ дыдэу, сэ илъэситху фӏэкӏа сымыхъуу дыкъэнат. Зэман куэд дэкӏа иужь, си анэм щхьэгъусэ игъуэтыжащ. Дызэримыгугъауэ ӏейуэ гугъу дригъэхьащ. Си анэм хуэмышэчыжу си мылъхуа адэм бгъэдэкӏыжа. Абдеж щыщӏэдзауэ си анэр хьэбыршыбыру, къикӏухьу цӏыхум дихьа. Ар зым зым жраӏэжурэ си анэм темылъ фӏеягъэ къытралъхьащ. Сэри абы сыдрагъэхьащ, и анэм еплъ ипхъу къашэ, жари. Абы си анэр сымаджэ ирихъури, нобэ къыздэсым догъэхъуж а уз ӏейм хуэдэ къеуэлӏауэ. Сэ мы бжесӏэр Даринэ уи фӏэщ пщӏынуми умыщӏынуми ухуитщ. Ауэ сэ жысӏэнуращи, цӏыхум и нэкӏум уицӏыхуфыну зы псалъэ закъуэ къыурикъуну. Ауэ зигъэкъэбзэжын щхьа и гъащӏэ псом хуримыкъункӏэрэ хъунущ. Сыт, сыт? Мамэ нэхъыфӏщ, Тхьэм жиӏэм пщэдей къыщӏагъэкӏыжынущ. Сыту хъыбарыфӏ ар, сыту хъыбарыфӏ, си дэлъху цӏыкӏу. Къэтӏыс. Уэ укъэтӏыс, Марьянэрэ сэрэ дызэпсэлъащ, псори зэхэт. Дамир, Даринэ, къысхуэвгъэгъуну сыныволъэӏу. Сэ псори къызгурыӏуэжащ. Гъуэгу мыхъумыщӏэ сызытетми, сыкъытекӏыну сыхуейщ. Ныбжьэгъу жысӏэу иджыри къэс къесшэкӏахэм зыкӏи сыхуейкъым. Си адэ дунейм ехыжам схуэфащэкъым. Иджыпсту си анэр гугъу ехьу мы сымаджэщым щӏыщӏэлъыр сэращ зи лажьэр. Сыщыцӏыкӏум сызэхъуапсэу щыта МЧС-м сыщӏэтӏысхьэну сыхуейщ школыр къэзухмэ. Къысхуэвгъэгъу къудей. Ей, умыгузавэ, мамэ ӏэджэкӏэ нэхъыфӏщ. Къэтӏыс, Адэм. Умыгузавэ, мамэ нэхъыфӏщ, пщэдей къыщӏатхыкӏыжынущ, и гури нэхъыфӏу жаӏащ.